hastebo kurung thayano tongoi tongo tiprasa rung srnai rokni bagui boys hostel eba girls hostel fiaba borokno naikolai eba chenai kebo gurui Tripura hastini tiprasa hamkrai mantri ni barta yasakmani jagulo uram no shaktharei rutugui naikolai tongo tiprasa hamkrai mantri mochang bikas de burma srangshani horo agulini umakanto st hostelo thangai naikha borokni tamo jungdal tong chamung bahike sarjagei tong aborokno baithangno naikha mantri bikas de burma koktuma thumnai rokno shaka laithangjak talsa sikang umakanto hostelo naifru hostelni fan light de tuini jungjal tongma rok o samung rokno khoda khlaijaka abono naina bagui phaikya te hostelni rung srnai rokni sanmung tongma rokno malai laiei sanmung supungjangna bagui phaikya te buskang salo hostelni rung srnai rokni jungjal tongma rokno tuyei tebo salaijane hini shaka mantri bikas debrma umakanto school dental college hostel no tuyei kaisa jungjal ongoi tongmani abo rokno bo kok salani hini shaka mantri bikas debrma আমি জানি না যে পুরো যে কোথাও তিনবার প্রোভাইড করার ফ্যাসিলিটি আছে বড় প্রবলেম হলো বড় কোন মাইয়া সুদা মাইতো ইয়া সুদা এটা তো মাই Ini mutamo, sabzi. Ini melo satu melo satu. Satam bagai mau visit mana asa hor kutuk mau nih suddenly kita mau pernah kelak karo. Belai hambai joto media rongno. Pokai yang ekmas sekarang usaha hai visit kai peka. Apro fan ni problem tomone light ni problem tomone. Tay tui rong ni problem tomone mo kam rong udang ha noi naina phaimani tay onek sini student rong ni je kisu bong ni je complain tomone o complain no borok bai malai le ei solution khaina moge phaimani tini jotono kisu motamote alochona rong laikha buskango tebo borok bai alochona nai je jong ni bong ni je osubida tomoni ngo sung nai jangnai te kaisa issue tongmani o jaga kotor issue tongmani je o jaga sini ei je umakanto school sini dental college no tui tam hono student hostel no tui kaisa borok tini ani chamber thangjak boni bagai ambong asas ka khaikas je borok phaiu jaga hostel phai kok sapaina nei ngabong ni protinidhi bo tongo ang bong tui jotono kok salaika tebo salaya koi tebo sembuskan agor bainai karon sini jotono nang dental college bo nango tai sini ujane cherok sini borong no bahai kai tebo seng bong no tebo suida man borong no asubida ungya tai khayai जों तेबो खायमान बनो दैमा जों बरबाय आचुलानि